Pakai Jesu Krista zala kangai lu in sung mi te ho bung mi pi te chuting le gam sung mi pi te ho zo si patinin ni khu ani khu thing ni khu som ni la thum mela kum sang ni le som ni la khat ei mu sa ki ta jun pa pathin thangwa nai pe ben he hi chi keu cha hita pon kum si le enanga lel jingo eman nom jingo Pentecost Sunday ni khu a hito dung zo jen ahu in thieng la ekai thei ta pu vin o in da zong aging ta pu in minu mi pa chale naw thanom ta ahu in thieng zona iche thei ta pu vin I in sungwa iji icha teu to lungkham le lungima hin khu ipui jing lai jovin Pentecost Sunday a hi tol hona in mun chi owa angai nom ho adinga ngai thei dingin tauna pumin sermon chomcha ka hin semen hi inangai chi idivin avela pakai thacha hinan tipna le nge na ka nei na he tuni hi Pentecost Sunday a hi chi tu kilonin lagau thing na to athat athil bol the na pa hi ka sei khom kit le han ti hi kanoma ma jingin hi chi adingin ipan sa na divin x bungko changi le changko na hi naw munchi a boilila engai thei divin keman kaga sim do no min he sol cha te bungko changi changko na chu in sol to la kon chun athovin chuin amit aha sa ale ima amutapon akhunin akajun damas ka achun apuilu ta ve chuin khomulovin annelo tuidon lovin nithum aumin he angai lo zo si ading in papathenin pathe eibu pi taw hen kain sungmi te ho tuni ni khu hi Pentecost Sunday a hi tolhonin Pentecost Sunday ni khuting le lagau thing na to thil bol theina atam zon isei jubin tingle ipastor ho wa ko na hobunglam kai ho a ko na dikon ho a ko na engai hlau atam zo hichi bible chang sol cha te thil bol an hi ji in hintin tu ni a zong isei sa sa hui zong le tauna puma kahung ki gon a hi ji in Pentecost Sunday a ipi thungam iti a hele chon sit kisi na ni khu in amang ven chuting le chon sit ngai dam ni khu zong hi in lagawa han san na ni khu zong hi in lagawa din zo na ni khu zong hi in lungkha ta pakai to panla na ni khu in zong hi in pin tha na ni khu hin lagaw thinga dim na ni khu zong hi ti hi I hai mil lo diu hi numum ka sama ma jing in hi pathin mi pa sol phat khana pola hungi khel pa hin khu a ko na chomcha ega holim diu kan omin ama jong hi ipi ati le hang san ta apan la thei ham tia le Bible hegil mi hon aseina wa anu hi Jews itial judate hi intin apa hi Romi a hi ichi a hi aha kat na jong tam ta a hi pakajin hi chi Sol le Paul lagawa ahin ko an khel na thusima ko na hi chomcha ega angai hla diu hi num ka sa na hi azo in pathin lekha puthing Bible in sim do tawen hi chi a ko na hi thil thum ka ga sei do no min hi azon abula sei tawen lagaw thing na to na ni khu Pentecost Sunday hi tha na ni khu pin tha na ni khu chuting le thil bol thein ni khu hi ti hi isei do nawa I Bible wa isim do nawa avela ka sei do nong kinin chuin sol tula kon chun athowin chuin amit ha sa ale khu amutapu na hi akhat na amasapena ka sei do nom chu a hi ale sol hin khu hi akhumuna mit pakajin akhel pe num a hitai melma mu do na ding mu na ding mit hi lagawa mangtha ding ho gilkil ho mu do na dinga pakajin akhel pe hitai ti hi
ama sapena isei do onom win he Saul hi Damascus a hi patecha lu na hele aji chu documents phata an ki pu a bolding to ding tam ta lam ahin zo jing lai za ahung jing lai za mitha ta aneya Damascus ho ahung lut ding hi amu do ding hi koi ho ahidem ti hi ga agel lewhen pathin mi te ho ase zui ho ama adinga pakaya dinga tom pan mi ho bo hi amu do adinga hung ki go hi in aung lut nge nge za le I cho bo chu mu do in tin midang hi muzong le amu che loading ta san om hi pakai se zui mi ho in sol mit wang ki chama ma jengun te ti hi ta san om hi je tu ni hin Damascus hupi kelkot kita hi tiwin hubula pakajin wa ahin kho phanin amit hu amutapun hi anoi lang isim nawa nithum zen homulowa auma an ha do phanin nidanga amu ding mi ho mutalovin pathin mi ho bu an muta en sagawa apan khompi ding mi ho bu an mu do ta na hi tunin ka insumi te ho Pentecost Sunday hi hi ihin kho hi pakai to ikimu to masat lo wa in kho wa pakai imu chit lo wa hele imu do di ho hi lunghan na thang tom na hlasit na ai lo wa hele lunghan na dingen ngen insa en sang iji icha te chungang ki mudo entin gal ivet zong le hitia chun pakai deilo mudo na ding long tam ta aminte phone ivet na hi zong le pakaya dinga ki da ta ta imudo na ni khu do da pon ten tuni hin kan sumi te ho phone I choi jing la ya WhatsApp ivet jing la ya news ivet jing la ingai jing la ya ting le insa en lang ho paticha ivet na le COVID-19 second wave in mim tam ta hin khu apui se ta en atam zo ega amuji ho hi o koi hita ata sa hlasa ma hetam ahaina hu hlasa ma hetam oxygen ngai cha heta hospital a admit hitam hoilai hospital ham covid hospital ham ahilo wa hele hoilai than mula kon agabui hitam ahilo wa le kon I asasa hitam ti bo hi ki kisa alum gimpia iminwa ki umma hita kan sumite ho tuni jingka phana pathin to imit nu hi ivet khom ting wa hela o thagawa gilkil dang cha ho thagawa anthu bi ding ngai cha ho til kho ding ngai cha ho an mop ding mi ho hi imudo te te diu hi ti hi ta san hi je lungdon nang keu se mu helowa pakai hat na pathin thil bol the na mudo ding in jong tu ni Pentecost Sunday ni kho hin ikiti mu win he thagawa mithana akhumuna akhelpi banga melma muna ding hetalawa thagawa mangtha ding ho mu do na mina pathenin akhelpi ba imit ho ikhumu theina ho hi thildang dang thilphalo ho lungim na ding ho vet na hetalawa tunia kona ahin na thupa hingjing Bible mu jingjeng na minin mangcha heti partina lhagaw mi ho pa choila anasim anasa ho sa do na mina mu in ichate inaute ho lagawa mangthai ding jing la thaya leisit su ding mi ho hin khu sem phat na mina imit ho tuni lagaw mina pakaijin Pentecost Sunday e to na mangthei che dingin athunei pan phathe ebu pi taw hen ani na a hichi I Bible chang ma ma a ka sei do anom ki chu a hi le hu amu thei lo keu se a hi tapo in akhunin akajun Damascus achun apui lut ta ve kain sumi te ho sol hin khu hi thanom ta avo ding amat ding documents pata an ki choya hung a hi in Damascus alut ka lenga lel ma ma jengin te ti hi ta san omin hilaya anina ka la do nom chu a hi le akhut thaneina a khelpi nom zo a hi tai miwo na khut miden na khut dinga aman chu
mi kai ding na ding thagawa gil kil dang cha ho ki thupi na ding chaga gen thei ho khutu na ding khuna a khial pi hi tai ti pa hi ani na a ka seido nom ai je damas ka jo phate cha dam sela alun hile o avo ding tam ta amin akai le le ding jong tam ta amin tin a tho ding jong akhuna ako ding ai lo wa le akhuna athane na avet sa ding tam ta hi umma ma ente ti hi ta san hi pathin mi te sei jui hon wang akhun hi ki chama ma jengun te ti hi ta san hi kan sumi te ho Pentecost Sunday a hi tolhana i khut thanei jeu hi atha na hi pakajen aman no ma jeng hi ai bang pakai man the dingin inamang chanom ji povin ipenom ji povin pathin mi pa Mose khut chu adop sang lai si a amel mate sa na a ami ten tha na ane hi tunin i khut hi pakai khuna i tha pe do kit lo wa i san do tha kit lo wa le na ha dop sana na ha pan sana khatna dinga kana le lunghim na le thasit na hi the hi thi na jong hi the hi ahin tin pathenin na ato tin i khut hi e ha dop chanwa insa en lang izi icha te dunga lungmon na khut hi the ding he icha te chunga khut ngama taupi a bible dop na amanga cheting le labu dop na amanga pathin deidana i khut hi mangthei che dingin athunei pan phathe e bo pi taw hen achai na en anoi chu sim su ki na hele chu in khumulovin annelo tuidon lovin nithum au min he hichlaya ka ala do nom kin hi sol a anne atuidon pakajen akhel pi nom ahitai ti in ka seido nom min he ta san hitalovin lagaw anjo amom nom ahitai damas ka khupi hi akigun banga alu na hile in nom ta ge saw sin jong ge sa wintin hlun sa awintin ne la cha ning jeng zunga salenga julesa ning jeng zunga asasa ding azet aveya adop pi ding jong tamta ominte ahi in anne lo tuidon lowan ni thumjowa ho ahen mu a anne masat pen bible them ho seina antam annoi ahen ne a ane khompi ho jong chu pathin mi te ho ase jui ho to thempu ho to ne khoma hungki pan ahita na hi lagaw an nedinga pakajin ta san tui ta ta ho akhel pi ahitai ti pa jong hi iga seido onom hi je Pentecost Sunday ahi tolhonin tuni injong i anne ituidon ho jong atha ben ga gel do kin hitiwin pakai to anne khompi the hinam pakaya dinga thlan do the hinam tu chung COVID-19 second wave hi mim tam ta isa elang isu pi ingai pathin mi te ho thlan mol apui zeng zung zengin ka agel ji ting mi za nam hi ta ma jeng pakaya dinga jong antui ne nom lowa ta sa julasa ne a hin khumang ngong tam ta om da pon mi za nam hi ka agel le ahin khu ki khel tan te ti a kata asan mi jong omin ki jong phatina thagaw an ka ne jing phatina thagaw an ka mu jing ren doctor cage khai zakham ama sermon nong ka ngai jing phatina jing ka asia devotion Dr. S Songloi devotion an ap jing ama ni hi ke ya dinga aman luma ma jing na hi an tui hol ho in wang an munading ahema ma be ani ma be ti hi ta san hi je mobile long hi mandan ithip lo wa hi le ima tha anaw hi ding hi mandan ithip wa le thagawa an pha imuna hi ding hi je kan sumi te ho tuni in sol hin khu akikhel na a hi Pentecost Sunday ahi to hlona hi avela iseido nom hi i khumu naw mit hi pakai ei khel pi phat ahi ta je kichat na lungdon na lung khamna mit hitalowa thagaw thing mi te ho mu dona ki thu pi ding ngai cha ho thagawa anwa wa ding ngai cha ho mina pakai ei khel pi diu hi angai ma ta na hi ani nan ise jobin
ikut thanei jiu ibol theinau ine igo ho zo si hi pakajin aman lo wa hi le mi chaga mi gen the ho ading jong phathe bu na hi pu intin ikut ha dop sang lai se wa khadinga kana le thilun na hi the hi tunin ikut hi pakai deya iman hina gen thei chaga ho kai ding na iman hina judon lo le ai ne ding no ma jing kai ding ngai cha ho khun na iman hina inge sop dung joijin ana asa gen thei ho akivil zo ta poi hi jong le i na munwa eto na munwa i bible doma i mobile doma khat be tau pi na a khuna iman ta awam iman jing wam iman lo wa hi jong le a day in ichate inaute achunga khut nga ma tau pi ding khuna mang ding in jong ki go hi ti na ji chu jing le thai le e ho jong phat khat le leisit su ding hi chi ka a chu ke no ta khut man tam dan mang thei chi ding ki go hi ti we achai nan ine e don ho jong atha in ga gel kin hi ti we pakajin sol hin kho a khel na a pol hong hi na a ane adon hi a khel pi pha nen thagawa an ngai cha ho pakajin wa na a an thu a apan sa a hitai ti yong hi isei do no ma hi tuni pentecost sunday e to lona pakajin nyahin kho iti a khel zowam pin thana na nei zowa pakai ti ki mu to na zowa hin ku angai ngaya iman na laiwam hin ku ki khel pha na hitai covid 19 second wave in mi hin khu a khel tam tam tan namu a naza a na he na hin khu na khel lo lewang leisi chunga mi wang se pen nahi kha ding hi kha diu hi ki chat ta he lagaw thing na to he a in kho khel thei che ding in angai lo zo si pa pa thenin phathe e bu pi taw hen taw na chomcha ka hen mang no me olo pi pen kapau pathin wa noi le se ta he o tu lai ta kamango abang jingin mangdinga kadelo hin khu kapui tawen paka hitabanga hingdinga nei koi nawa avela hepa ningin nei pu juwin lang nangin seding nei pe win lang zo zo nong nei pe win lang hindan thip na jong ni khosim dan no nei pe di jong pan ma ang katawan hi lagaw thing hongki bu la ni khu a chon sit kisi na ni khu krista dinga hanzo na ni khu thagawa dim na ni khu lungkhat na ni khu kipa na ni khu panzo na ni khu ahi ti hi ata san cha ten ka hai mi lo na diwin lungse tan pakai lungim lung khama ho covid 19 in koi apha hatam i koi hin khu alim sa atam ti a aindan sunga mobile ki choya lungim lung khama nulepa chale na ho zo si nawma thanei na zo hin mu sa an lang wa noya namitet itina ato a nangma mina vai kun do ho missionary ho volunteer na tong ho thilkidang abol ho zo namu sa na za sa ta ding jong pa na ma ang katawe kyo jong kato na munwa nei mang chawin lang thagawa ngui sa ho hospital a peng penga ki thu pi ngai cho ho tau pi ding le hamun zo ding in pakai tunin han san na jong nei pi win lang kahin nawa nang ma hung pan sa o chuting le pakai hi chin na jong hi lungset en sot talawin nei no mang pi a nei mut mang pi wa pakai dam do na nehin pi wo tu pe na hospital a ho aina dam lowa ho a hai thelo ho covid hospital a ho zo si jong lungset en pakai nangin dam na hin pi in na dang dang ni a hospital zone zo lo ho jong pakai nangin tu jing ka pha nin dam na hin pi te ding jong pa na ma ang katawi lagaw thing na to thil bol thinan ke ho chunga jong na hin tong in la kala wa nang ma hung pan sa in tin hi cheng zo se chu cross sa e la do kapakai jesu krista mina ka hung taw zo na hi amen